Hello guys, aji bi jungle te ahi kena ase. Yate baba ekta ase, church deacon, aro moi jun ahi kena ase. Aji milai kena char ba four times hobo. Bishi interest ase jungle te berai thaka. Aro hoile bi aji toh bishi din bhal ase. Din bhal howa time te luishe koile toh bishi khojai. Khan te bisna ulai le tak eni ghor te thakile bi khojai, chidi lagi nohoile kiba hoi na, restless ekta hoile bi jungle te ahi kena kiba kibi etu Panchdanga la etu pra bishi khojai de. Din bhal hobo aro etu pra lagai ase koile khojai. Hoile bi baris girise koile toh bhal ase kile. Baris girise koile toh etu khan pura dhulai jai, nohoile moikhan ebi aram ase, thaka ase. Etu bi aji baba moikhan jun pra lua toh dekhai dibo, etu karne bishi interest ase. Apni khan bi eni etu Panchdanga toh kina loi, etu khan bi sai kena eni khabole mon bi ase na nai, ena hoina apni khan bi kotha kuribo pare, nohoile comment section te kobo pare na. Etia lobole lua khan nohoile moikhan kam kura khan. Niche te khatam hoise, etu aru opor te jai sabo. Opor te jai sabo toh pabo la. Mane, niche te ekta khang nisna toh hoise, hoile bi niche nahai kena ase. Ekta khang toh opor te jai ase. Pata ase, etu boil karne kha bishi bhal hobo. Mukha la kotha para toh lungho dhori na koi. Etu khan apni khan la jaga te etu ase koile khabo paribo. Etu olop similar ekta ase etu khan. Similar ase etu. Etu toh nakhabo. Etu wala nakhabo. Atta nishina. Jungle te bera toh bishi bhal ase. Sabji ki ki bi bishi pai. Bosti toh bishi sun heat hoi thakibo, hoile bi kheti ke toh eman heat bi nai. Ghas dangor dangor laga niche te bosti jaga para. Etu khan lote berai, etu ghas niche te bera hobo toh thanda ase, bhal ase. Baba toh pata sabji bisari na bishi etu khurai ase. Opor te toh eman paise. Etia toh eman hi lobo.